Tusun a dingin ihung lut cheh tauvin ahile, sunpha eipeu Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi e. Tuni hi alamkai kihi jongle akho kho a kitetna hi kipang cheh ding hijeh a hi ken jetso in abul a pat in hin kiphong poh tauvinte kati le, kipatna sem dinga chu lamkai ho ihin nganseu hintin, ipi hijongle, akho kho a dinsah ding jong chu, competition a ding ding ho bou hung hi bep ding hintin chuchu idin phat ule imu diu hitai na, chuchu nakhongai u hitin, phat pat in nakisem u hitin. Tu phat pat na dingin OLP Chingboi Pastor piuvin Pathen henga taona hin neipi uvin tin, chujou tengle chun, jetso in, ipi pi lam hijongle amaho in atol thei dan dan a mopohna chu amaho kona inei peh diu ahitai. Tun phat pat tan taona mang dingin. Thangvah le lom, vahchoi le lom, ka Pa vana um Hepa, ka kipah uve, tuni nikho ka program te ho aban bana tol thei in ka um uvin, tua hi vai kaikom a kitetna phat chu ahung hitan, hiche phat chu nei musah tah jeh uvin ka kipah u nangma ka thangvah in ahi. Hepa, ajao ding jouse hin, lolhinna nei hih jongle Pakai nangin tuni in o, kitetna ahi tengle, hitabanga chu, first, second, third ti ho jong hung um ding, chuteng le lunglhahna thei jong hung um ding, hijongle chu ho jouse sumil a, na vahchoina la gintah kasah u hi loupi joh kasah uva, chuteng le jatson jong hitabanga chu atah mong mong a Pakai nangin tabanga chu avet theina diuvin nakom ka taovin ahi. Chuteng le Satan natohna, lhaset theina, ahiloule sih neina, lam neina tia, ti umlou a, Hepa, ka kitet diu hi nangma lungdei ahi johna ding nakom ka taovin ahi. Ka phat ho ahin, keiho kahiuvin nangma khut thenga kilhanin, thangvah pumin thisan thenga eilhatdoh Pakai Jesu min ka taove. Amen. Anjun ka khel khat um e, jetso hi khatvei kaphong u hite na. Mipi ho chu le mipi ho hitan, jetso khatvei hung dinpi u le kipa min te. Min khut na na beng u hite a. Kipa min tun amaho phat na pe ta hite. Tuni nute ho tampi kikhom uvin. Tuni kitetna diu hi, hoitah kagel lai le nangho sangin keiho lou hi adipcha jon kapang uve. Ajeh chu ipi ham tia ahile, keiho hin tunia hi kitetnau hi nathip nathip lou hi kahin vet diu ahi nai. Ahivangin, tuni nalai kitet chai u, tuni nakitet chai a pat a kum lhun sun se hi, nute hon keiho hi ichan geiya itobang uva themmo ding chan diu ham ti hi kakimang u ahitai na. Hijeh chun nangho sanga keiho loi dipcha jo kahiuve ti hi, ini het diu hintin. Aban le, tuni kitetna diu ahi, itang uvin. Itouna mun uva pat a ihung diu langa ikibol vaisah diu hintin na. Akhatna het ding. Anina chu, oli ihi diu ahin, keiho hi, jetso hi mi thum bou kahung hi diu ahin. Hiche hi iti kahung kihop diu ham vang chu kasei thei poi. O, kahung kihop diu ham ahilou le, kaboncha keima program a kahin vet diu ham na. Ti chu keiho dungjuiya hitan tin. Ipi chu ahile nangho in, najil nom a nasah kha na diu chu nakingaito diu hintin. Athumna hin, mi jouse hi i-o kibang lou ahin na. Hoitobang khat chun, ama ki a jil loi um intin, hoitobang khat chu, ahoi le seo a jil loi um intin, hoitobang khat chu ama o asodoh lou a chu nemtah a pan loi um ding ahin, kibang lou ahin na. Hiche jeh a chu, hiche akiteh teh a sah ding kiti henlang hile, koima kou hin imo asah doh lou diu ahi na. Hijeh chun hilang pang chu kipat lam hi henlang, najilnau ahilou le, nangma oin ahisap, apohdoh khamkham a chu, hilanga hi, ajo le phat ihung kipe diu ahi na. Hiche chu chulanga hi ki nahung kihol diu. Napatna diu pa chun na. Hichu nahung kisuhtoh diu chuphat le, nakigol jou teng ule, chulanga khu hung kisuging ding na. Hiche dungjuia chu nangho lhon a hi napat diu ahi ti chu kihetsah u hitin. Chule tuhin akho kho a mi khat khat cheh hung doh uvin lang, lottery hi hung kila uvin lang, hiche dungjuia chu ban ban a kitol kit diu ahi ti. Bungpi jat le la, nala ta la. Hi 13 ding akiti jeh a chu, 13 kahin bol le, iti jat behseh jong hi mai thei na. Ahung kimil ta in, hijeh chun tua hi serial number hi kahin tou khin tauvin na. Hetthem diu khat chu. Serial number chu ni ala um talou jeh a chu, hiche chu kahin tou khin u ahin. Central Church, serial number 1 hiding, Tampa 2, Saichang 3, na, Pi Khomunnom 4, 5, Bungpijang, 6, Jangmun, 7, Lungngil, 8, Jikhonung, 9, Moldenphai, 10, Khobazar, 11, Changchang. Hiche chu hiding a. Dress code jong kan vet diu hitin. Nung dindoh masang uva hi mark 50 namusa um e ti chu kivel cheh uvin lang. Hiche mark 50 kona chu hoilai lai nasuhkhel uva minus hung che ding. Hichea naneh doh jat jat u chu, naneh mang jat jat u chu hung kikat ding jeng intin. Hichea akikat jou nunga atam nei dan penpen chu, hichea pat a chu first, second, third hung kive ding ahi e. Hichu ihet diuva kahin hol kha intin, kasei banga chu, harmonization ahin, abale beating ahin, chule discipline chu thum hi, kin jong chi thum chu kavet ding, U Thangboi jong chi thum kavet ding, U Lalkhouboi jong chi thum chu, achom cheh a kan vet diu, kahet kacheh uva kan vet diu, chudungjuia chu point kat thei thei kan kat diu hinte, hichu isei doh nom u hintin. Kigot suh taule, serial number 1 ho. Nakikim nauvam? Kikim nana. Serial number 1 ho, nakou tau hite. abana hin tel lha dingin serial number 2 ana kou te na. Serial number 2 te kimu tau le hung ding peh u hitin. One, two, three. Tuin amaho sanga thim cheh kit ding. Aban, ana kou kit u hitin, serial number 3. YB Saichang nute ho. One, two, three. Abana dingin serial number 4, Pi Khomunnom nute ho, abana dingin ana kou kit tau hite. I thim che, i thim che jing uvin, mangpi di dan. Lungdon um liu tai. Tuin, abana dingin, serial number 5, Bungpijang nute ho, phat mun lo dingin, ana kou kit tau hite. One, two, three. Bungpijang nute chunga i kipah nau vetsah nan khut ha be na be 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 be. Hon lom sa hi vang participate in bol tho tho vin. Ada jat chua kun in jong Bungpijang nute chunga velin kipa thu kahin sei uve. Tuin aban na cha kit uvin tin, serial number 6, Jangmun nute ho, amaho phat mun lo dingin ana kou kit tau hite. One, two, three. Kipa umin. Tuin, abang ana chal be kit u hitin. Serial number 7. Lunggil nute ho, amaho phat mun lut dingin ana kou kit tau hite. One, two, three. kit u hitin. Serial number 8. Jikhonom nute, mol phat mol lou dingin, na kou kit tau hite. One, two, three. Tuin aban cha kit u hitin, serial number 9. Moldenphai nute ho ma hung ho phat nung dingin kahung tauve. Ban chapai ga kilui hitin. Tuin serial number 10, Govajang nute, phat mang dingin, ana kou tauve tive. One, two, three. serial number 11, Chaljang nute ho phat mun u dingin nakou tauve. One, two, three. Teng le one, two, three kahi tia le, nabonchauvin nasah khom uvin te. One, two, three. pai hi na ginchat uva? Abon uva na ginchat uva? Akhuti le first prize chu kichu diu ta chu nai na. Ipi le kipa umin, thil lungset jal a program te ho ichalhah thei jal un, amasan Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia judge ho kisunpi tah nei koi doh vang uva hi keiho hi kilungtoh lou kahi in na. Hijeh chun kamin u chu um cheh, kalunggel u jong chu um cheh, hijeh chun nangho lungdei banga mark na kape jou lou mai thei u ahin, nei kihetthem diu ahin. Ahivangin ajona kasei bangin kalungthim a hin, tua pat a kum hun kal a kisei diu ahi, aging ging jeng in na. Hiche hi kipatlamna kahin nei diu ahitai, nangho jong nei hetthem diu hen lang. Tua kasei banga chu, Nicole Lalnu in mark apeh dan ho hi, keiho mi thum kahiuvin, keiho mudan cheh a chu, kamu dan cheh uva mark kapeh kahiuvin na. Hichu khulanga ahin suhtoh phat le, hiche dungjuia chu, koi chu koi ham ti chu kihe ding ahin, ana ngah lou poi tin. Chule, kilhah le kikhop diu ahin na. Kilhah kikhopna hi, kalunggel kasei ahi. Nagel thei uva ahile, nute ho hin a training khat deisah leu chun, ti hi kadeisah in na. Nathao nom am? Nom chu na. Jou phat le, tua competition hi kichai chai le, training khat vei ni vei jui u tin, kithem chu te ti chu, advance a kahin hetsah nom ahi. Chule tuni, tuhin, loite ni judge eipanpi teni amani a kona seinom um ngai jongle phat kahin pe. Nute ho jouse, boi le jongle chun tuni nikho, kin kona nahung lhatsoh kei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe kit e. Kisonpi nom thei mama jing uvin, ijou in kasei tai. Nathip thei dan dan u chu, kat ding toh, kat lou ding toh. Amaho thim e tile, abana hung ding kit le, athim cheh kit na. Chuchun lungboi um thei jing in, hijongle kahet theina chan uva chu, isei ding ham, lang nei isei nei na umlou hel a, kahin bol u ahin, ijou ding jongle result ahung kideclare phat le, judge ho in kabol thei chan a kahin bol uva, first, second, third hung kilheng ahi ti chu ahe u hitin, kathil jiu jong kakivettupi lou ahi o. Jou khat le, amaho khu hi atu dan ti ni nate. Chu chu chu, kisuhthengna khat kanei u hintin. Kathim thei mong mong uvin, maicham pachatna hi poi na. Ijou a chu, top top nga kan sei pastor ko hin, dopi lamkai ho mai a. Kit le, khompi nei lou nau jong kum 10 ahitai. Achaina pen chu 2016, Goa jang a ni nei u hin, kum 10 ding tai. Chulai choir kapanpi ho jong nupi la pang dimset um tai na. Chulai choir director jong chu Thangboi in ahin. Tuin, itile in man kit diu ama chu akisei thei pon. In man kit diu le nute ho jong hi choir, women choir khat beh um thei tale. Tuni na lasah thip thei dan dan chu na. Ti chu kalunggel chu ma kahin sei kit hintin. Kei a kona kahin sei nom chu ahile, pachatna thu ahi jingin, kahin kipapi uve, kathim thei mong mong uve. Genthei tah a, nikho ijat khat nahin jil thei diu, ginchat um in na. Natom panna ho, tuni nikho hi mudoh thei um in, nathim thei mong mong uve. Ti chu kei a kona kahin sei ahi, kakipah e. Abang kah lamkai chunga long hang loi, abang kah pastor pa chunga long hang loi, chu yung na loi. La, bang na kei hang te loi na. Ahi jong le. Chu min ha sa thei dan chu, chilang hi kio ko te lo, tang pa ta ko te ka tin le. Tuni na sa le, ka kiniam thim behseh te. Thim thei so kei vin gel khel lam pen ke pau min. Ken ka in sei nom chu le la nai ko. Hitabang a hi, nute hihen lang, youth hihen lang, pate hihen lang, gambi level a jong le. Hitabang mabana, hitabang gambi level a kitetna um phat le hin. Gambi a houbung mi ho hi, umpire a kisangsah talou diu ahi. Kitet ni phat le, kei le kang a um adang dang a vethei ho hi. Keiho, nahon jong nalunggel u chu, mi jouse chun gel pon jong le umdan chu min nagel diu chu ga kisah tho ji. Kei jong gucha del lou na jana ka kijou man man jeng khat a um ahi. Anu ma anu mo ma pi na na ha ha hi. Ko ko kan sa ni de chu. Hahsa kasa tho. Kei bou sei bou kati ama ne ka sei lou ma na. Kei sanga hahsa me te ne. Ajeh chun, Ipi ham, ipi ham tile, ahila kipang ahin na. Ahila pang lou tile chun kho lou ahin. Chule mun mun a ahila pang chel chel a. Kabon uva ahila pang kahi mai le. Aumdan chu kati. Mi na chu. Kahil kha ho le, kahil kha lou chu ipi gel dem dong chu kagel le. Chapang tu tabang ahivang a chu neocha cha hi, thu um thei jeh a chu, chule free and fair tah a mi jouse lungthim a, aum theina dinga hi, king le kang a solfa them ho hi ingansei ji diu ahi ti tunia kahung taona ahi, kakipah e. Women Department, Advance Joint Mother's Day imanna uva kalsong Pu Pakai Raja Nachang, Gambih Pastor Pu ahin, Central Church Pastor Pu ahin, chule tuna speaker leibolpiu Lulun teni ahin, chule katohkhompi GC ho, chule tunia judge eibolpi ho, chule lajila mopohna nasatah neiya laihil them ho, chule nute pate ho jouse dingin, media langa nau ahin, chule haosa ho ahin, i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau sangpen, Gambih pulpit leng salam kahin bol ahi. Phat kachan lou ding tam katin, Bande Pu vaihom them jal in kahung changin, kahung chang khan, kei bana lamkai kana sei ding katahsan in. Tunia program pau hi, tukuma assembly a nute department assembly a kihong chu lamkai hon kan na le sol min chen seina uva hin. Thanop mana kimuto nom mana kibol hilou ahi dan chu ihesoh kei uvin, khankho lunin, ngailutna lunin, kilungsetna kikholna lunin. Ahi chu kal le tol jin hitabang nikho hi mang nom a mang theilou, akhoa ve ngam theilou tamtah um laiya. Gambih nuten nasatah a kanan lah uva, kimuto khom uva, kimuto khom uva chule sah khom ding aphai. Ti deisahna ngailutna gui khat cha kona hitabang kibol u ahi jin. Kangaito sangin, hithao anomin, maipa umin, midang ho nasatah a kipapi uva midang nasatah a jong eiho hi. Ipi ti dam ei, ochat diu ahi ti kamu ahile, kakipah mama jengin Gambih pulpit thalhengin kipa thu kasei in ahi. Hiche la hi KBC Gambih number 20 sunga nakium laijin keiho jong kana man u ahin, keiho kaneo lai u ahin, kakhopite ho chun first a lah dan in kahen, la ha, la mi kailou vangin. Eiho dinga jong boi a boi boi, akeiho dinga boi a boi. Ahivanga la gel ahin, la pha, la hoi, la kitup ahin. Keiin kalungthim a hi General Conference in pha le kimang le ti kagel ahin. Nute ho, pastor adang dang ho aching uvin, ahin mamen tauvin, kipa umin. Tunia hi, imen theinau khat jong hi, Pathen jal a hi jong khat ahin, chule, kagel a le KBC Gambih number 11, pate jal ham khat hi tuni va nao vet nikho in tin kagel in ahi. Hiva jong tamtah nao vet ahin, inlang tamtah na vet ahin, pate ho jong kipa thu sei ve na. Amaho um hile hitai nu ta Pathen vahchoi la, isah thei lou diu ahin, nao ve pate ho jong kipa thu in sei uvin, insol ho pate in sumite ho kipa thu sei uvin ahi. Hichu keima neo khat kipa thu kaga seidoh nom ahin. Chairperson nu hi akoma hin thum mo sei sei thei, ama hi ching mong in ahile, aphal mong mong in tunia dingin, chairperson nu hin, secretary nu hin, chule work committee ho chunga hin, nasatah a pan nalah uva, nasatah a nakilungto nauva kibol na ahile, Gambih Women Department work committee ho chunga kipa thu sangpen kahin sei ahi. Tamtah in sei ding, ajou lang le, mi gam a khang balu nei thei hi chun, Gambih khat cheng ngai khat in arol in, kei jong hin lekha min pe jong na au dinga kigong kahin, lekha min pe kit kakipah in, chu kei jong nangho tabanga vahchoi la nasah uva, nangho kitil dan kiman dan kavet na le, nangho dan in Gambih nasatah in pachat nasoh uvin, maipa um nai le chi hi kipa thu seidoh khoi, asong din doh ahin, nabonchauva chunga Pathen in thilpeh naboh tauhen. Tuna hi nute tabang program hon ho hi, Gambih Women Department khat hina, department khat hina hin hon ho hi, hiche khat a chu Women Department jong invite hin bol lou le, hia chu hung khaso lou hi. Hung khaso lou khat a chu, jong jong, khat a kham kham ho chu kitam mai chu kanei nom u hi. Chu chu bol ding um chu pa ko ahi in. Masa in te ho jouse chu ahin. Pa kha ko mu te ki mo chu pa ko in. Chule abana jat som an sei, a kipah lam nei ti no chu kan tai le. Achang lou ko chung, ka chung vang phun diu ham ti chu, akichat na pi to le. Keiho first la hi jong phun pou ve ti nu teu sin tong te. Kiphun lou ti na. Ahi chu, ya kiva ti sang sa lou chu hi. Hichun gamgi sunga hin, gamgi department khat in, kin khat nei ti le, department, ati in, men department, women department, youth ti ho hi um ji na. Cha hi, kikilto ji hi. Hichun khat in, tukum a sem ja, masanga kichih them tai le. Pathen thu i het cheh lou ji uvin nu te ho jong atoi toi ve. Ti khat chu pa ten thupin kan la ve. Ka chu seminar bol kan gong uvin. Pa te Pathen thu a phat a kichih lou ding ti chu kan gong uvin. Ka chu seminar hung kibol in ahile, nu ten nu ji lou vin. Chu mo tin chu mi kipana chu um jing lai chu sei lou lou ve. Hita dan chun tua, nu te nikho, Aaron's Mother's Day, ba man le ma hin. Pa te ho invite bol ti lou ve le, ka kipah lheh jing uve. Hichun ka kipah ma ka sam ya din. Ka jo te kham ma lou in pi lou ve tin tuni se te pa hung ko. Kei hi, le ko committee. Ka hom kyo jouse na hung ko. Men ko committee ho jouse. Tuni nute natoh bol, natoh bol ngai lheh jeng e ti chu. Pate jouse ngai kipapi u ahin. Hichun khat a chu pate, work committee la, gamgi pate jouse jong ka kipapi soh uve ti chu, kan phon u ahi. Tuhin, nute lamkai ho khat hung uvin lang, chun hi atam le lhom chu thil chu mai tan. Kipapi jal le kan ti uve ti, kan sei lou mai, kan ti uve. Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Gelsang in, hichelai a kan sei u kisem u. Tua hi, phat u hi, amalangin ahung umin, phat min thil ve ti chu iphondoh nom u hihen lang. Chule tunia hung kalsong, pate ho jouse chunga, ihung um ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Phat hi me ve leu hen pung 2 a pat pung 3 makhai, pung 2 a pat 2 makhai chan hi tea break akitin, 11 to 2 competition akitin, hiche hi tua hi 12 makhai ve ahi jeh in ahung kigel in, anjon in, Pastor Peter in jong ahin sei tan, program inei phat uleh, photo session hi inei ji hi uleh, itobang nom kibang jongle min ihet lou u hin na. Tijeh chun tuhin iphat u jong um nalai jeh hin tuhin, photo session phat hin tin ibonchan pam langa kilah diu ahi, vai kilah diu ahi. Pam lang na. Pam langa iboncha ijao soh kei ding u, chuchu KBC thusoh a thot thei hijongle thot ding u hin tin, hiche toh chun aban le akho kho a kila nom ho jong, hiti chun khonei ten photo booth jong asem uvin kila u hitin. Iphat u hi hiti hin nahol u hite. Tua, 12 makhai ahin, pung 1 makhai kah chu, pung 1 sung hi lim kikap phat in namang u hitin, pung 1 le akeh teng le ba, pung 1 makhai teng le cha don u hitin, cha idon chai u pung 2 le kaikhom ipat diu ahitai ti chu kahin hesah ahi lang, pung 2 makhai ti chu mahin diu hitin na, pung 2 a kaikhom ipat diu, hiche ikikhen jou teng ule pung 2 le ikho ikho ikijot thei diu a chu phat ikimahin diu ahi ti chu kahin hesah ahi tin. Tuni Pathen in dama program sunga competition ho damsel a ihin chaisah nau chunga hin, Pathen koma kipa thu seina le kilhadohna Pastor pan hung neipeh in tin, hiche anei chai chai le hin pam langa ho, ibonchauva ijao soh kei diu, lim ikilah diu ahi ti chu kahin hesah ahi. La ho, la te ina thiam tau de. Ka sa thiam mong mong ve, la ahi na. La mong mong, la nei mong mong ahi. Sun la kitetna second session sai thane ko ni kan thang ma ni. Nilhah phat lang, phat session kanei nalai uvin. Tua hung khandoh ding kahi uvin. Sa kadon diu hen lang, aban kapan biche diu jongle, kabonchauva nangma Lhagao Theng, kamai lam neipui u kong katao nahi. Nalungsetna ichan neipui nau kipa thu kasei uva. Mailam kapam le nangma neivop, nakhut a neivop sah kit diu ngaicha a, thangvah puma, ka Pakai deitah Jesu mina koma kahin hou uve. Pakai.